Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaibo o digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin autob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginutan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pag-ulakit ka ining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawining kapahingaloan ang gabos na nagadan asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na magingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Inihinahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan, sa imong aki na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog,
o banal na ina ni Diyos, hari pagpabayai an samuyang makahagadan, asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumawanin mga naghihelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angheles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan Martes sa ika-33 na simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mas intention, iyan mga minasunod. Espesyal na kahagadan ni Princess Barnuevo. Prayer to pass the pharmacy licensure exam ni Angelian Alcazar for guidance, wisdom, and comfort during the geologist licensure exam sa kahagadan ni Camille Haji B. Colamar. Prayer for geology board exam ni Chris Ayan C. Pan. Para sa kay pahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kay Loretta, dulot kan Asupardo Cantara and family. Justin Raymond, ni Tess Sanyosa and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfa Lee and family. Mary Angeli, ni Francia Kismorio. Maria Rachel, ni Tess Sanyosa. Para sa kalag ni Nestor, Ray Joseph, asin ni Ruby, dulot ni Nestor Ribaya Jr. and family. All Souls kan Abion family. Para sa kalag ni Eugenia asin Severino, kan Abion family. Para sa kalag ni Consolacion, dulot ni Joyce Zarza and family. All Souls kan Alcazar family. Asin sa kalag ni Anita, dulot ni Marina Reducto. Ang sa tuya pong banal na misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Andrew Kinson Rivera. Manuaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak manugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada ang sa itong mga kasalan. Darahong kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita, ngunyan kapistahan man ni Saint Albert the Great, asin man ang sa tuwing debosyon kay San Antonio de Padua. Kaguranan sa muyang Dios, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma, sa imong kaimbodan, taan kaugmahan, daing kataposan asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Uli kay Jesu Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay at sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niya to an enot na pagbasa. Enot na babasahon, ginuno sa libro nin Apokalipsis. An kagurang na nagsabi sa ko, suratan mo an anghel kan simbahan sa Sardis. Ini an sabihon mo, nagtaram ang nagkakapot kan pitong espiritu nin Diyos, asin pitong bituon. Aram ko an sa imong buhay, pinaguhona na ikabuhay, alagad gadan. Magmata ka, buhaya ang dikit na nanatatada sa imo, na madali nang magadan. Nahihiling ko na an sa imong mga gibo, bakong sangkap sa mata nin Diyos. Girumduma na inako, asinadangog mo, an sa kong tataramon. Utuba asin magsulsol. Kung dai ka magmata, madatong ako siring sa parahabon. Dai mo maaaraman kung anong oras madatong sa imo. Alagad, may nagkapira sa Sardis na ang mga gubing dai nadigtaan. Sinda maninigong mag-ibas ako, nakagubing nin puti, huli ta sinda maninigo. Anak kadaog, gugubingan nin maputi. Dai ko hahaleon ang sa iyang ngaran sa libro nin buhay, kundi mimidbidin ko sa atubang nin sa kong ama, asinin sa iyang mga anghel. An may talinga sa pagdangog, magdangog kung ano ang sinasabi kan Espiritu sa mga simbahan. Suratan mo an anghel kan simbahan sa Laodicea. Ini ang sabihon mo, nagtaram an amen, an maimbod, an tunay na saksi, an kapinunan kan mga linalang nin Diyos. Uyaan sa iyang tataramon, aram ko an sa imong buhay, bako kang malipot, bako ka man na mainit. Mas marahay kung ika malipot o mainit. Ngunyan huli ta ika maimbong, bako man na malipot, bako man na mainit. Iluluwa ka, hali sa sakong nguso. Nagsasabi ka, ako mayaman, nakatipon nindakol na kayamanan,
dai ako nagkakaipo, dai ko aram, na ikadaing sukat, makaherak-herak, dukha, buta, asin huba. Uya an hatol ko sa imo, bumakal ka sako nin bulawan na pinaagi sa kalayo, tanganing yumaman ka. Bumakal ka nin mga gubing na maputi, tanganing isangli mo, asin matahuban ang sa imo makasupog-supog na pagkahuba. Bumakal ka nin panglahid sa mata, tanganing makahiling kagiraray. Sa kong sinasagwe asin dinidisiplina ang mga namumutan ko, kaya magsulsol ka nin tulok sa puso. Hilinga, uya ako nagtutok-tok sa pintuan. Kung may makadangog sako, asin buksan ang pintuan, malaog ako sa iyang harong, asin mapamanggi ako kaiba niya, asin siya kaiba ko. Anak kadaog, papatukawon kaiba ko sa sakong trono. Ako man ang nakadaog asin nagtukaw, kaiba niya sa kong ama sa iyang trono. An may talinga sa pagdangog, magdangog kung ano ang sinasabi kan Espiritu sa mga simbahan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an mandaog papatukawon ko sa kataed nin sa kong trono. An mandaog, papatukawon ko sa kataid nin sa kong trono. Ang tawong daing sala asin nagigibo nin katanosan, ang nag-iisip nin katotoohan sa iyang puso, asin dainin pagbadubagi. Ini ang mag-ierok sa banal na bukid nin kagurangnan. An mandaog, papatukawon ko sa kataid nin sa kong trono. Andain nagpapakulog sa kapwa-tao, andain nagduduhagi sa iyang kataed. Ang nauungi sa tawong tampalasan, alagad ginagalangan ang may pagkatakot sa kagurangnan. An mandaog, papatukawon ko sa kataid nin sa kong trono. Andain nagpapatubo nin labi-labi sa pag-utang, andain minaako nin pabagsak tumang sa dainin sala. Ang nagigibo kan mga bagay na ini, daing mapupurisaw sa god paman. An mandaog, papatukawon ko sa kataid nin sa kong trono. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglaog sa Jericho asin dinibot ang banwa. Sarong lalaki na angaran Zaccheo, puon kan mga parasingil in buwis asin mayamanon. Buot mamidbid kung si Isay si Jesus. Alagad na uulang kan mga tawo hulitas siya ababa. Tanganing mahiling niya si Jesus, duminalagan sa inotan asin suminakat sa kahoy. Hulita duman sa tangod maagi. Pagabot ni Jesus duman, nagtingkalag asin nagsabi, Zaccheo, bumaba katulos. Tangunyan madagos ako sa saimong harong. Tulos, buminaba, asin maugmang inako si Jesus sa harong. Pakahiling kaini, nagmurob-murob ang mga tawo. Nagsakat sa harong nin sarong para kasala. Si Zaccheo tuminindog sa kanagsabi kay Jesus. Kagurangnan, uya ang kabanga kan gabos kong sadiri. Iyan gabos akong ililimos sa mga dukha. Asin kung ako man igwaning dinaya, makaapat na iuli ko sa iya. Si Jesus nagsabi, ngunyan duminatong na sa harong na ini ang kaligtasan. Ulita siya aki mani Abraham. Anaki nin tawo na padigdi sa paghanap asin pagligtas kanawara. Marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo.
Mga tugang, ang nadawag po niyato sa Ebanghelyo ay ang istorya ni Sakeo. Sa pinaka-importante o interesante manungod ki Sakeo, ang sa iyang willingness, ang sa iyang eagerness na mahiling ang satong kagurangnan. Masingani si Sakeo hababa, bakong problema, bakong balaig, bakong kadipisilan, ang pagiging hababa, tanganing lugod, magkaigwaning enkwentro, magkaigwaning pagkakataon na mahiling ang mahal na Diyos. Iyo man po kita, bako man bako ang physical na pagkukulang, bako hulang, tanganing lugod kita, maparani sa mahal na Diyos. Kung igwa kita nin mga helang, kung igwa kita nin mga kakundian, bako yan hulang, tanganing kita maging harani sa mahal na Diyos. Siring man bako sa naiyan, kung kita man tios, kung kita man igwanin nin problema sa buhay, sa kwarta o sa pamilya, bako yan hulang, tanganing lugod, magrani kita sa mahal na Diyos. In return, kung minsan nga na, kung sisay pa ang nagtitios, kung sisay pa ang igwanin problema, iyo ang nagrarani, asin muya, na mahiling, asin magkaigwanin pagkakataon, na makatuparan ang mahal na Diyos. Sabi sa first reading, mas maray kung ika malipot o mainit, ngunyan hulita ika maimbong, bako man na malipot, bako man na mainit, iluluwa taka hali sa sakunguso. Sabi yan ni San sabi yan sa Apokalipsis, na lugod bako kita lukewarm, lugod maging firm ang satuyang pagtubod. Kung kita man para sa mahal na Diyos, lugod tutuong para kita sa mahal na Diyos. Masingani sa tahaw ning pagtios, sa tahaw ning kadipisilan, lugod maging makusog kita para sa mahal na Diyos. Hilingon ta, pagkatapos ki Sakeo, kan inako niya na nga ni si Jesus sa iyang harong, kang natuparan niya na si Jesus sa iyang harong, dahil pa natatapos duman ang pagsakit ni Sakeo. Linhulitan mga tao, nagngurub-ngurub pa. Ang mga tao, maski ka itong panahon, igwa naman po nin marites. Ako lang po ngunya ng mga marites. Kaya itong panahon, igwa naman. Nagngurub-ngurub sa mga tao. Sabi ninda, si Jesus, nakikakan sa harong kan para kasala. Pero si Sakeo, danay na pinahiling ang sa iyang pagtubod, ang sa iyang pagsarig sa mahal na Diyos, at sinagsabi, kung igwa man akong dinaya, makaapat na ibabalik ko sa inda. Mga tugang, lugod, ang pangaputan sa tuungon yan, sa aldaw na ini, maging dayupot sa mahal na Diyos. Sa tahaw nin sa tuyang mga kakundian, sa tahaw nin sa tuyang mga imperfections, ninhulitan mahal na Diyos, danay kitang susurugon, asin danay kitang tataawanin paglaom sa tahaw kang kadipisilan na igwa kita sa buhay. Siring ki Sakeo na nagsarig sa satong kagurangnan. And
Magpamibi kamo mga tugan tanayan sa ko asin sa indong atang maako malugod kan Dios samang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibibi kami warasan ang dulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan. Magtao sa mo kan grasya nin kaimbodan asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan linalang mo ang tawo asinan pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak tinubos mo. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtataki kan mga potestades. Ang mga virtudes kan kalangitan asin mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagsiselebrar, out pamandugod na ipagbuot mo na makasanong kami sa inda sa samong tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad banal, burabo, din gabos na kabanalan, kaining mga atang namimipi kami. Pabanala kanambon kan semong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya lin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainiyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuan yaman in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taning malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom ning pagkabuhay liwat, asin ang kabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, taning kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asi magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakarigtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na pagkaherak, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa oraldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherap. Maging dari na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mata kami naghahalad, kan maugmang paglaw, masin pagdatog, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, ang katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, aray paghilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan at siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan kan kaguragnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katulinongan. Mama
Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pagsunod sa ilakawan, pagkusuga sa kaliyahan, mautob sa iyong kabutan, lawan gabos mawara, lawan gabos magbaya, anurong na mahalaga, ikaw mapasakuya. Ikapalan kakurangan at makakahipno. Ikapalan kakurangan at makakakano. At malungkang pamanap na hinihinaw. Minsan kuyang lupang puso. Minsan kuyang lupang puso. Mamibi kita. Kagurangan kami na mapakumbabang nag-aarang, nakinabang kan mga dulot na banal na misteryo. Tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom sa iya.
magpatalubo kan samong pagkamuot, huli ki Kristo ra samong kagurangnan. Amen. Pagirumdom kan sa itong mga babasahon sa ngunyan, nalugod, bako kitang maging lukewarm, kundi makikitang mainit o malipot para maging dayupot, maging kumbensido na harani sa mahal na Diyos, siring ki Zaccheo, na dai balakid, bakong hulang, ang pagiging sadit, ng aning magkaigwa nin enkwentro kay Jesus. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ang bendisyon kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki at sin Espiritu Santo magdanay sa indo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagkamuot ni sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua we invoke. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Maray na aga tabi sa gabos. Maray na agaman po, Padre.